Gaurav Karbi Anglong rat Nilimen Mukut Kramsa APCC a President mata Assam Pradesh Congress Committee a President Gaurav Gogoi alang li party visit panda Karbi Anglong wanglo nini a Farman labang so Kevang hut penaan Karbi Anglong rat atumbang ke alang li pan welcome pamelo bon samay penaan atumbang ke ka protest hangjolo nalitum samay news media long thek molong ji aprang silitum chethanam nang dipu along press meet pa duhut alang li copy lo kenim joi aprang si alang li CM Himanto Biswal Sharma alang li pan criticize lo mate alang li pan putot lo alang li pan koi pilo 6 la jakong Karbi Anglong long ke alang li si pawir de lo power do ans tame special power do ans tame jakong do ans tame pachirui lab lo laben ke bangswa council ke control ke dispur be se control lo remote control ke hadak sido hala so a control ating si da council ke claim pon do lapeng ke dak Karbi Anglong along le dak tribal along le an sitame asuri surya bighas lake corporate phansi pi lab lo dotulang alang li meghala pe na border alam same alang li ningje meghala pe na border an same non pus tame alam do sailang non pus same pang samtek thelang BJP a party tum non pus same pang samtek thelang salang li hin pe ningje pono alang li ningje tholo council amoy arbung avilo laben ke dak leaders atum rada farman karja pia larmang ke chief minister phan aning pang samji asai si claim rong kiram tang CM Tarun Gogoi alang li ke duhut bang ke council aja kong pang tangji asai lang li claim piglo bon stamen non ke do CM Himanto Biswal Sharma alang li kachari pen mangke hai aja kong an same pachirui lab lo pusalang li akoi bi pon council aja kong pachirui lab chota kalilang alang li dak longle tribal longle sitame corporate tumhan pilang company tumhan pilang ame thang jungjung ale phan pusialang lining jepon alang li putulo council along alidar atum an ajada party sitame ajad ideology sitame ake prekjam sitame ame thang constitutional rights mangke chichini nyangji pusialang lining jepon lo laben ke methang arat ki misenji phan bangke do joyje de nangji pul jongsi do joylo pulo tangte met hanga khai Karbi khai a future ke avelo pulo non pen jongsi la haya kheng no sai khang khelo pulote tribal autonomy lake heng no phun pulo amut pia la malang likaning je ke la lo CMC control lablo dispur pen laben ke dak along le phelang an sitame companies tuman pi lablo laben ke dak local leaders atum an ke apawar abe lablo state government pen kupima a hukum kupima order la sorting si claim pon chot lo state government order kupima la sorting si follow chot mate claim pon chot asialang li ningje pon lo lake ke chok che chota kali lake constitution against constitution aron kar kan lo alang li lahai ka doka we kaning je lake political ali phalo ne mate kopilo ne chini ne de lo bonsta me RD dojo doson si ne lege mathalo nali tum kopisi mathalo bang so puthak alang li kaning je puthak nali tum comments page tha alang li kaning je lamang mesen lo bon samay penang ana dimbang ke alang li phan ka protest mare ke kham khe dake adim nang chakche bu ke protest atum stame dolo laben ke congress party alang li tum methanga party bang mesen bensi alang li tum welcome dun lo sitame deupani santipur manja laben ke dipu amata lo laben ke bokaja nadim alang li phan protest lo alang li phan go back alang li tum hang taram lo alang li tum slogan hang lo ISI agent Gaurav Gogoi go back kusame dolo laben ke ISI agent go back kusame dolo kopi pose alang lipan ISI agent puki pulong pop lo koso si pulong pop lo bang salam same itum ki jod hodele tum ethethini chathana BJP matela ruling party tum ben ningje pon lo congress ke do hut 15 years ningkan creep ho alang litum dak Karbi Anglong chari det pen kopi lo ke do development ahin samet hangta be pu laben ke alang litum Gaurav Gogoi phan lake anti-tribal, anti-development pusi alang tum ningje pono BJP atum abang. Hala so ka protest would even KSA atum samedo KSA sitame aru dopik. Kasi ko so a KSA bang ni bol same hada KSA atum samedo pulo. Bang so puthalong niligi mata kopilo. Democracy a dead lo pulo tangte me thanga party ke mesenji phan ke madu a party sitamelo no hokta chedam me chebang melo. Ede tum ka protest don renangji akama siave. BJP a meeting ke dohut Congress atum khamkhe dun loma laban ke APCC atum khamkhe dun loma nali tum comment speak tha nili bang arjulong lilang nali tum dong se arjulong lo mate thekdun long lo prota te comment sam speak tha sitame non bang ke ruling party atum marsi opposition party jakong kavya party atum phan udanak alali tum phan se ka protest
kopia games lo ne kopia khela lo ne chini ne dat lo sita me nali to matha tha jongsi komane BJP leaders BJP arleng ke the Karbi Anglong Kevang hud nani APCC nani Congress laban ke kapra party tum jongsi khamke du loplo tang de alang li thoman kupi lo ki bi po ada ke police nak toy pa pane bla pone kupi pone chini ne dat lo bon same la sonji ma busine di matha ahok aha Gaurav Gogoi ISI agent lo pulutang te alang li phan bentu ne sinep etpo nang etpo bi etpo hatek bi etpo laben ke bang so alam kaning je approve abe CM Himanta Biswa Sharma pen si kaning je chenglo sitame thang nat sitame approve bang ya belang alang li ahok ahak ISI agent lo po approve bang ya belang bon sme dake ahok ahak alang li ISI agent lo po ateng si ke treat mate rat tum sme ke matha Gaurav Gogoi ke bang pen ke SYC mate Karbi Student and Youth Council alang li tum chetong dun si isi memorandum sme pi dun lo Parliament along Article 244A aphuthak pa support dun ji phana sonthak dak si PGR VJR aphuthak talola pen ke hadak illegal mining lahai aphuthak an same alang itum bangso a memorandum long jonglun lo Gaurav Gogoi dipu pen Guwahati kache dam hot alang li CM Tuliram Ronghang a hema thingno alang li damlang hadak isi video same selam lang alang li ningje lo langtha lage CM Himanta Biswa Sharma ajirpo ahem lo pusipu alang li pangbadam lo Delhi along Arvind Kejriwal ahem pen alang li polo hadak Arvind Kejriwal ahem kachiki ma joine BJP etum same alang li pan corruption pulo meme henono pulo sitame non dak langtha dak Assam Karbi Anglong along CM Himanta Biswa Sharma jirpo ahem langtha lage hala Arvind Kejriwal kachiki mahem shis mahal anda sutu the lage ador kiso lapen ke ahum ke thedalo alang li Prime Minister Narendra Modi kaning je a slogan a famous na slogan no alang ni ningje lo dak na khaunga na khani dunga nili chora choche labinka nut ka prek han samay pachulonge staring directly at the camera Gogoi declared Modi ji you said you would not eat nor let others eat alang li pulo Modi ji nali methana choche labinka nut ka prek han samay pachulong le pusikaning je sitame non langtha da irum chini lo BJP tum lage zero corruption si temji pulo bon samay corruption do salang li jepon CM Tuliram Ronghang alang li bangso ahem ka chikim pen Karbi Anglong long samay pen uncontroversy dolo alang li supporter tumbang acquisition arjulo pilo Karbi Anglong long lason hem chardon hem thepu chikim long leloma Karbi atum samay chingthur dunang neloma pen acquisition arjulo on samay opposition party dumang ke pulo chikim long le pule ki pukali sitame ame thang atangka penangji corruption atangka pen ki kalite nangji pusial pena an opposition party to mangini je ponlo nili hin ben ke thangnat same ki pudunji ge abelo bon same ethe bang ke ningje poning tung are cho bang ke plang piglo bon same a rada so to mang ke kiduk kisung si dolang ki chomowe ki junmowe ki domowe lahai si dolang pelutang te are cho bang plang same kopisia ali dopo Nelson Mandela Africa along first president lo alang li kopi lo kaning joy ke nili rat kisung ke nili kisung ateng lo pulo lasili to matha nang ji leaders atum chepa plang nang ne pukali plang vek nang po plang dun vek nang po inong inam sami jumise nang po sita arat akar ibang tengni ne der nang ji lapen ke rat phan same indian so thek nang ji oi lakhe APCC lakhe BJP lakhe Congress pu thak thera kado kabe sita Karbi lo pu ke matha pen kanghon same isina nang po non manali tum thek bolong ji BJP eto mansi pinan ke awar size में पी पहुंचो जी मिशन awar size में पी पहुंचो जी kapre ka party tum hanan ke BJP bangnon an ke longpo lason sike chak pondu laben ke sarkar tum han mat ke angsong tum han mat ke li tum pu athai be alai tum ki pinang ji son an same nang pilo fund same nang palilo ko pipine askim do an same nang pilo nang lolo bon same dak ke klema tum bangsi alang li tum thak pon option si do ko Dotulang eson alam keklang Gaurav Gogoi Kevang pen ilitum EM Mathuram lekhe alang li namghar opening phandam lo hala sohud Gaurav Gogoi stame wang bolo labing alang litum chingki jethan same hadak dokok lo amatsi opposition party etum APCC etum prekjam ki jongdun angkrak long lok lo amatsi asai jok je Mathuram lekhe alang li stame social media bang nang kok lo alang li stame lam klar chipi nang kok lo Mathuram lekhe alang li akoi pilo Congress atum phansi Gaurav Gogoi matha theknang ji polo nidi hadak
meeting do boy hut ke alang li bang vede nang ji polo laben ke alang li workers atum stame aphu pleng play pune pine ke matha thek the pusi alang li pulo alang li tum stame matha thek nang ji polo pusi phala congress workers apan stame jong polo laben ke aphi congress workers tum stame puthot press meet bang thulo alang li tum stame ning je polo alang li tum hadak nam ghara long Gaurav Gogoi alang li ahir jume chohang ram jipu advance pasi pachini pusi pulo laben ke hadak nam ghara long tum stame bang tame pu ningje det pen apisi alang li tum stame ke dam polo amasi bangso puthak stame controversy do koklo bangso puthak long ge ni ge thangna da kheng no stame thek pon long le as a human ilitum munit ilitum social animals ilitum munit atuman ke ilitum chinki che than melo madu phan stame lo eli party prekjam polling le ilitum chinki no Chetano lapu bangke chokche deji iltum a political party prekjam thaiji iltum ideology iltum kema tha same prekjam thaiji bon same iltum chinki chethan kachetong lahage kahi no son ke kali iltum a party prekjam po ling le iltum a hutur puchema tha dedlo pulotang te ko son nalitum matha tha nalitum a court injir tum bangke ka prek a party laben ke ilitum bangke ka prek a party pulotang te ilitum a hutur lo mahala samunit ke tur kali lason ta lo alang litum public long sikache to kopi ko sone alang litum chetong lok lo alang litum chingki lo abang so join ne hengno alang litum chokche bang litum jong damun athe leaders atum an ke chingki phunang ko isya det ke pa messenger phan ke alang litum stame ar pudolo lahin lahin same ar pudolo la sapuse alang litum ahopenge kachingki ke nang sot ta dokok ta thek lasi nelihin ben mage alang litum ang bong nam ghar long chingki det bang ke nelige thangnar khengno stame long de do thulang congress atum ben kaning je pon alam alang itum ben ning je pon lo APCC 11 ke congress atum alliance to kokta thek news fast long ni pine nili bang so birta ke thek pon lo sinani tum copy lo ke mathala bang so puthak alliance do se ke me ma mate alliance do de se ke me lo sitame alang itum ben ning je pon thulo arlo ke chingki bom lo bon same finalize ke kalilang lapen ke media thingno bangke bangso lam bangke paklang pon nolang paklang pon pehilang bor same arlo bangke chingki che thange do bom lup selang ni tum hin pening je pon la congress party workers tum besi pachini pon bangso lam bangke puthot elitum ki jusi che thanam na copy apot si Gaurav Gogoi aphan ISI agent pupukaklo alang li chor mate alang li piso lage British sor alang li men lake Elizabeth Colburn Gogoi pulono ke Gogoi pu bipon koklo alang li somar same bhani dolo inut pinso inut ardo so alang li chorobang keram tang alang li Pakistan adet alang li peni sai choklem lo hadak amat si api bangke Gaurav Gogoi phan nang dolo amat si Himant Biswa Sharma si alang li phan alang li piso phan ISI agent pu koklo bon same Gaurav Gogoi bangke bang so puthak serious and alang di cepatar ben sining je pon thlon ili piso jongsi ISI agent lo plotang te ni like RAW mate ro agent lo sining je pon lasi approve ke thangna stame abe Gaurav Gogoi ke ISI agent lo puthang na approve stame abe lapene Gaurav Gogoi ame thangwan stame ning je pon alang di chor aprang gedam tang alang di Pakistan along sai choklem lanvet pusi pulo lapen ke hai ISI agent hol hai ke thangna stame connection abe pusining je pon Sidame Himant Biswa Sharma pen si pangching pulo bangso puthak amar si Karbi Anglong stame ISI agent pusi hangjolo alang dipan go back ISI agent go back ISI agent Gaurav Gogoi go back pusi hangjolo nali tum bangso puthak ko pilok matha comment speak tha kwale tum che thanam chonang bangso video long puthot Kevang jilani litum prekjam alam che thanang politics alam stame litum che thanang ati politics stame kenang sot litum det kachari pan bangke politics kenang sot jongsi politics alam ilitum awareness avi pulotang te ilitum komada party si messenger ma komad si constitution ateng pen kachari pon pame ma hai ilitum chini ni detbo bon sami ke jursi nal to phanang than pon itung ajada party le hai stame ili methang ke chepaduk pen si ilitum reng nangji non Karbi Anglong no Kevang laki article 244A 11 ke 6 schedule aja kong Lahing tang nangji laban ke article 244A bang ke pachun pon nangji che song pon bom nangji lasi litum matha nangji kaprek bang ke litum eme thang same choklem bom long bom ji laban ke development hin nat bang same klem pon bom nangpo madu party le du same lan velo do me thak me kardom